Hvað segir þið? Ætlið þið að fara að syngja fyrir mig? Já. Hvað ætlið þið að syngja? Gamla Nóa. Gamla Nóa? Já. Og Nökkvi líka? Já, hann ætlið að syngja mér. Byrjið þið. Gamli Nói, Gamli Nói er að kveikja ljós. Hann kann ekki að kveikja, lætur akkan sleikja. Gamli Nói, Gamli Nói er að kveikja ljós. Yes, þetta var flott í okkur. Ha? Sveist þú líka? Hvernig lýst þér á? Ætlaði að fá að sleika þú? Nokkuð móvar, ekki. Já, vil ég fá meira? Hvað var svörðu? Já, hann fyrir að sleika. Nú, líka, hann var meira. Já, hann var þrjú. Allir var þrjú. En hvað er annars leik og hennar? Ætlið það að syngja fyrir mig? Já, hann. Hvað ætlið það að syngja? Frumsamilegt. Frumsami? Já. Þá verð ég bara hlusta vel. Ok. Gaman að syngja saman og bakrall og hlæja hátt. Öllu öðru skemmtilegra væri að fá. Smá nammi, já. Þetta var bara frumlegt og flott hjá okkur.